Мах кӕцӕй нӕ ракастыстӕм, раздӕр Алагирмӕ балыгъдыстӕм бӕхуӕрдонӕй, стӕй та уырдыгӕй Ераммӕ ацыдыстӕм, уым Дзуццатӕм бацыдыстӕм. Мӕнӕ лыгъди мӕ фыд партийы нилӕуд ӕмӕ мӕ куы амарой, зӕгъгӕ, список сын скодтой Црауы предательтӕ. Ӕмӕ куы амарой, зӕгъгӕ, мӕ афтӕ хъӕуи-хъӕу лыгъдыстӕм. Ставд-Дуртӕм ныллыгъдыстӕм, уым дӕр цыдӕртӕ иу хӕдзары иу къуыри фӕцардыстӕм. Ӕд бинонтӕ мӕ хо, ме фсымӕр дӕр уӕд цы цыди 11 азы. Уым иу къуыри фӕцардыстӕм ӕмӕ та уӕд уырдыгӕй Александровскы балӕууыдыстӕм бӕхуӕрдонӕй. Мӕ уым иу уырыссаг усмӕ ӕрцардыстӕм, мӕ цас фӕцардыстӕм, уый нӕ зон. Мӕ иу заман мӕ мад донмӕ ацыди, ӕмӕ Дмитрат афтидӕй ӕрбахӕццӕ и кӕугӕ. Хӕстӕн банцади Красный Армийӕм ссыдысты. Мӕ гъом нӕ агъуысты байдзаг сты мӕ иу куы ныззарыдысты, мӕ фыд-иу фырцинӕй хӕрдмӕ фехстой. Созрико, какой ты молодец, ты партийный, зӕгъгӕ, мӕ зӕххытӕ сӕхи аппӕрстой мӕ гъом хуыссыдысты мах агъуысты. Уӕд та бӕхсифтыгътам, кӕддӕр Цраумӕ ӕхсӕвы полдевятил схӕццӕ стӕм. Уый цал азы дыл цыди? Фондз азы мӕныл. Ӕмӕ сӕ афтӕ хъуыды кӕныс, нӕ? Точно сӕ хъуыды кӕнын. Мын ацы къамтӕ кӕм систат? Мынӕй. Нӕдон. Адон ӕртӕ нӕ дуармӕ. Фалей? Фаллагуынджы. Нӕ бинонтӕ иууылдӕр. Баба, нӕ? Ай Альбино? Ме фсин, Альбинӕ. Адон та Гуыби. Адон сывӕллӕттӕ. Иумӕ 20 азы онг фӕцардыстӕм Цырау. 16 аздӕй мӕ хо амарди. Уый фӕстӕ ме фсымӕр 60 аздӕй амарди туберкулезӕй. Фӕстагмӕ ма мӕ иу фсымӕр баззад. Ӕмӕ 47 летӕй кровоизлияние в мозг уымӕй ӕрбамарди. Фондз ӕфсымӕрмӕ дыууӕ хойы уыдысты ӕмӕ ма ӕз баззадтӕн. Сӕрд мӕ уӕззаудӕр куыст, фӕлӕ уыдон ракалынц ӕмӕ дзӕбӕх. Мӕ ныццӕуынмӕ сын фӕхъӕбыстӕ кӕнын, фӕтутӕ сыл кӕнын алыхуызон розӕтӕ, диссаджы дзӕбӕх. Кӕм сты адӕм уӕртӕ фаджысыл хизынц. Дарддӕр амӕрзын мӕ бон куы вӕййы, уӕд фысты бын дӕр ахафын. Ӕлхӕнгӕ бакодтам ӕрдзы 47 лет цӕрӕм. Уӕртӕ фаллаг уынджы цардтӕн, чындзы уырдӕм. Нӕ, зилгӕ мӕ о, фӕлӕ ардӕм нӕ адоны фӕстӕ балхӕдтам. Уӕртӕ уым дынджыр хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, фӕлӕ цӕттӕ нӕма сты. Кӕм сӕ хъӕумӕ деньги надо. Без деньги не поедешь. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕз дӕн тынг простительный адӕймаг. Тынг прощать кӕнын алцыдӕр, нуль внимания. Афтӕ. Чи дӕ сахуыр кодта? Мӕ мад. Мӕнӕ иуӕй-иу устӕ сӕ чындзыты кӕйттӕ куыд ракӕнынц, ахӕмтӕ мӕм нӕй. Се ппӕты дӕр уарзын. Пенси куы райсын, уӕд хӕстӕ бафидын, адон ӕндӕр фӕйнӕ капеччы ӕвӕрын. Ӕмӕ рахъаст кӕной. Се заводӕй райдыдтон спальныйӕ, зӕгъ, дыууӕ кирпични, больницӕйы, хуыйджыты, училищейы авд азы фӕкуыстон дежурный комендантӕй, восьмой училищейы. Фӕстагмӕ колхозмӕ ӕрхаудтон, Мӕ уым фӕкуыстон 450 головмӕ кастӕн. Мӕ-иу куы 100 рублей райстон, куы 70 рублей, ницы фыстой уӕд. Уырдыгӕй пенси ацыдтӕн 92 азы. Мер 32 года пенси исын. Хӕдзардарӕг уыди, пенси иста ӕмӕ хӕдзар лӕнувыд. Дыууӕ ходыгъды мын уыдис, стӕй мын уыдис ӕртӕ тиуы. Ӕртӕ файнусты уыдыстӕм, цыппӕрӕм махимӕ нӕ царди, уый Средний Азийы уыди. Ӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ зондзӕхы ныхас никуы скодтам. Искуы-иу зиан иумӕ куы уыдыстӕм, уӕд нын-иу адӕм хӕлӕг кодтой. Хоты хуызӕн фӕцардыстӕм. Девяносто летыл цыди. Ӕз иу ахӕм чындз зыдтон, ме сӕ сӕ ныппырх кодтой. Мӕныл 60 один лет афтӕ йе нгуылдз дӕр уымӕн ӕмӕ йӕм нӕ дзырдтон. Хылиу кодта, иу цӕхӕрадонмӕ ацыдтӕн, ме рывтон истытӕ. Ӕз-иу райсомӕй куы сыстадтӕн раджы, адӕмы дорттӕ дӕр-иу ныммарзтон, зымӕгӕй сӕрдӕй. Уӕд-иу мӕ мад ахъуыды кодтон, ныр мӕ мадӕн исчи ӕвзӕр куы уа, уӕд мӕнӕн ӕхсызгон уыдзӕн ӕмӕ ме фсин разӕй дугъуаттӕн. Ӕртӕккӕйы адӕммӕ хъӕрныхас скӕнӕн нӕй, тӕргай кӕны. Дуг тынг аивта, ӕртӕккӕйы адӕммӕ хистӕр нымады нӕу иуӕй-иутӕм. Афтӕ ӕнхъӕл сты, мӕнӕ ӕз дӕр зӕронды бонмӕ дӕр ахӕм хорз уыдзӕн, ахӕм молодой уыдзӕн, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй. Адӕм тынг аивтой. Бинонты нал уарзынц, бирӕ чындзыты бинонтимӕ цӕрын нӕ фӕнды. Фӕлӕ цыфӕнды взӕрӕй дӕр хылтӕ дӕр кӕ, уӕддӕр бинонтӕ хорз сты. Германӕн хъуамӕ куыд фӕхылон, паддзахы цард мын у. Гермӕ куыд уынут, уымӕй уӕлдай зынгзӕн, кӕд мӕнӕ мӕхӕдӕг мӕхи зондӕй истӕмӕ бавналон. Дыууӕ лӕппуимӕ чызг, мӕ чызг сразы Грецийы цӕры йӕ сывӕллӕттимӕ. Дыууӕ лӕппуимӕ йын чызг и, мӕ бӕх сывӕллӕттӕ, ахуыргонд, ном цӕры. Мӕ кӕстӕр фырт мемӕ цӕры, Блус. Дыууӕ лӕппуимӕ йын чызг и. Чызг университет каст фӕци, дыууӕ красный диплом йӕм ис, мӕ кусы Ерола Беслӕны. Квартирӕ скодтой, нанимӕт, уым цыппарӕй кусынц. Хуыйынц алцытӕ, висиват кӕнынц дунейы дӕртӕ. Скъоламӕ-иу кастӕн тетрӕдты промагӕсгӕтӕ нӕ уыд. Мӕ уыдон ӕрӕмбырд кодтон судзинтӕ дуканийы. Мӕ ахуыргӕнӕгмӕ афтӕ дыууӕ цӕстмӕ кастӕн, бынӕй та-иу модӕтӕ кодтон промагӕсгӕтӕй. Мӕ мын иу ахуыргӕнӕг уыдис, классный руководитель, ныр амард риухсаг уыд. Ӕмӕ мӕм-иу комкоммӕ ӕрбаздутаева, та дам цыдӕр деловой хуызы Ӕмӕ мын фарста радта, кӕй дзырдтон домӕ, мӕ иу сӕ радзырдтон. Кӕс-ма, кӕс, алырдӕм дӕр нӕм успеват куыд кӕны. Мӕ иу къабайы модӕ сарӕзтон, судзинтӕй промагашкӕ. Мӕ нӕхимӕ куыстытӕн та изӕргон зӕххы айтыдтон мӕ хъуымац, акарстон ӕй. Ӕхсӕв дыууӕ сахатмӕ уже мӕ къаба хуыдтой. Та райсом скъоламӕ скодтон. Мӕ мӕ размӕ тагътой, ай та дын ног къаба куы и. Ӕртӕккӕ та уже цӕстӕй нал мын мӕ лхӕнгӕ къабатӕ дарын. Мӕнӕ мын айдӕр ахуый мӕхи чызг. Сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарз, бирӕ кӕй уарзын ӕй. Мӕ иунӕг уарзон дӕумӕ кӕй бадын, дӕумӕ кӕй бадын. Мӕ лӕппу ӕртӕккӕ ис хӕсты, бӕрзонд, куклайы хуызӕн лӕппу. Кӕстӕр та ахуыр кӕна династийы къласмӕ ныр скъолайы. Сусӕг кӕнон, бирӕ кӕй уарз, бирӕ кӕй уарзын ӕй. Кусын мын ницы уадзынц, мӕ чындз се ппӕт сӕртӕ ахаудта, ахӕм чындз никӕмӕй. Хӕринаг кӕнынӕй, ӕфснайынӕй, гӕрзтӕхсынӕй, фосмӕ зилынӕй. Райсомӕй фӕгӕпп кӕны, фыстӕ рауадзы, хӕринаг сын сӕвӕры, йӕхи цнаймӕ та кусы магайгӕ. Где ты, сынок? Дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ гӕсгӕ чызджытӕн салам ратт. Салам. Ахӕм салам нӕ. Уымӕн ӕрбацыдтӕн. Уымӕ сын гастой зӕгъ сӕ къухтӕн. Ам съемка цӕудӕу исынц. Хорз бинонты хсӕн дӕн, курорты дӕн ныртӕккӕ. Сӕ сӕдӕазсӕрты дзӕбӕхӕй куыд акӕсой, низтӕм хӕстӕг макуы рбацӕуӕд, афтӕмӕй хъӕлдзӕгӕй, нӕнизӕй, нымастӕй 100 азы фӕцӕрут, хорз амӕндтӕ уӕ хай. Куыд фӕзӕгъынц фыдӕлты ныхас, хистӕр бараг, кӕстӕр рӕдийаг. Барынӕй хуыздӕр ницы и. Баргӕ куы кӕнай, уӕд дӕ цард дӕр цӕудзӕни хорз.